Hoj peye bhei bon lok, somajje somari lok, aja gorong gom ago. Tumi screenot je gurobor subibo dekko ba degor. Mui hobor no pang te asole hon class-ot pore ba ta boyos hodok. Tobe hi andoi mui dharona gorongotte je primary school-ot obo, sorboccho hoito class 4, 5 oi pare. Bektigoto bhabe mui asole jiri gurinei leya pujjong. E gurobor je hiyan degongor size-an, asole mui ta semba oktot hoito baile sikke pujjong nahi direct leyayo no porong, siyeno confirm no. Karon ta hiye figure-an loi te olode sorboccho hoito 8-10 bojor oi pare mone hoi. To asole ukko 8-10 bojocche guro rajniti bujibo ba bhalo mondo bujibo, siyan do honodin olode kolpona gora no jai. Mui jokkene class 4-ot, maybe 5-ot jokke porong, sokke more, siyen bana mo khetre noi, jara jara leya puri hoito bekkuno, leya pujje bekkuno khetre hoito oye. Mattosse pijor hocche de mui bile dangor oi ai hi hom. Oneke doctor oyon, engineer oyon, ukil oyon, teacher oyon, mane jar jiyen muottun eje te siyen hoyon. To mui hoyong olode mui nayok om. To mui nayok om bisoyan asole hitte hoyong? Asole do mui do sokkene bhalo mondo hissu hobor no pang. Asole bobissotodi dangor ole hi guri pai, hi guri no pai, ba hi hoide asole puribessan hon dokke guri gori tulibo amare, siyen do onek hissu. To nayok om hoyonge olode sokkene mui ekkena film tilim bej sedung, Bangla film. Moyuri, Munmuni, Musumi, e nayokanor asole bor bor punani diginei mane moro mone mone sok jakkede muiyo dangor ole nayok om. E sigun olode mui najim boi. To main hodan olode iyan, asole enne guro obostai je teacher-une pijor goron je tui dangor ole hi obe goi. Huboi jutil ekkan olode hoda. To mui hobor no pang e tara e gurobore hon uddesse lameyon ba hon uddesse ninei olode e enne gurogun bebohar gotton. Mui onek dekkong, bana ibe noi, aro onek subi agon. O, tara olode sigon sigon gurogun olode placard, festoon, banner dore dinei olode sigunnoi olode subi post gocchon samajik jogajog maddhomot. To mui tarare hombe olode je hono kisu obosse ekkan limit thana dorkar. Ini olode limit-o bare or. Judiyo ba olode hole ekkana mu lamba oi, aro hoito more gobibak. Jai hok, siyen je bekkune je bujodon degodon, aja gorong tumiyo bujiba.